kundende kuno sitizoka kudai. Amene namulakwirayo chonde andikhululukire kuno ndifuna ndichokeko. Ndidzachoke ndi moyo. Ndakumana ndi mavuto kwa basi ine chine ndione chani nikabakiraje zimenezi. Apa ukayidi ukanika kuyenda bwino ukumango tisungulisa mutu ichi chibwere ichi kwani ndikakhala munthu watundu wachi koma ndidzatoka ndi moyo ine basi kuyang'ana nzingo yang'ana pa kitchen poka mavuto kwa basi koma ambuyeyo amene amakhala kumwamba amamva madandaula a wanthu iwe mosati amene chitseko cha ndende natseguka Jackie ine pini ni chinji iwe ndaichacha amene kuti chani amwene mavuto andichulukira munthu mundende muno mavuto ake ati amwene ndaganizani posayedwa apa amatulutsa anthu ena ife dzina lathu kulibe padoni kapena chani hodoniyo chimene chakupweteka we chatipweteka ndi pamene poposi kuonjezera pamene po kumapezeka zoti ndakasoti ndi amadalira ineyo ndimagwira ntchito kuntunda ndiye ndimakhala woto foya wabakada ndima ineyo nyamatayo andichapire mbali zanga nyamata ndiye nyamata chachitika ndiye nyamatayo sutsuka iroso atadzozona kuchapira mbali za ineyo akuchapa foya wa ineyo ena akeso madamu ena uje madamu ya madamu uje dzinayo ndaiwa amadamu madamu adabu atenga mwana amuchotsa amene osati mwana amene makhala naye mwana amene amandichapira mbali zanga ife anthu amene timavala magalasi tikaona chotutumutsa timavula kaye magalasi timamweneng'ono bwinobwino ndi diso labwinobwino mbale timafuna ndikuza tiwe ndiwopusa kwambiri mchinidwe amene upanga iweyo ndazi zako ndinopusa kwambiri maonerera anthu amene abwera kumene aona ngati kuti pano pani pakwanu wamva iwe ndimafuna ndikuza kuti iweyo panopa sipakwanu wamva iwe tamuzenza kuti pano sipakwanu usamakhala ngati pano ndi pakwanu inoso musamangofupeza zizosi kaleka mwechokalenoyo iwe inu anthu ngati ino ndi amene mukuonongetsa mbiri ya ndende anthu inuyo amene mmadzimva kuti ndiwani ndo mabausa munabwera kalekale pa ndende pano muli ndi ndalama inu amene maononga inu mmatenga anthu amene abwera kumene ndikumatenga iwe zimadabwitsa kunena kuti munthu anamanga 10 years pamene amabwera paja bwana ndani awa bali matenda ena akakukhutu maliche mphenga ampenga kweyo mbona ngati mankhwala akukhutu amati mphenga ampenga amuyeza munthu 3 times negative potuluka munthu uja kupezeka kuti ali chani positive waitenga kuti agalo ake sole my dear agalo ake my god agalo ake inu koma uli pamwepo pamadokota yapo ndifuna nditsimikize ase adokota ena amaonjeza wapa ase ine kudwala kumandiba Jackson ukwakuvera uje ni maoko mani ateka mkhutu amaine ateka chitu kenaka kumareka chitu chicha kumayeze chocho ukukuchisenyi Jackson ali apapo andena amangongula kumizilo alibe koma sikokhaboso ase mahedi setangole nawa achomwechi ichomweyesi ndichamweka ukutu apa kuika disk apa amacho panalile manchito ichitu si mahedset koma usana ndiuze ndonjezereso chifukwa chitsala ndi akatero ali nkulemba ase ine kuti sindimaona angokolokosa awiri mmawa awiri masana okay choyamba tenda kuti ichi awawa si mahedset kota kuti ngati mmaganizira kuti amamvera mahedset mukumva kuwawa mmalakwira kwambiri andikhululukire ichi timachedwa kuti stethoscope
Yes, napita ku school wawa. Wawa. Maria? Wawa napusi. Wawa. Maria ni zinake? Wawa. Philistone. Yes. Kuma peta wako microscope. Oh. Chipana chichi amafuna apime kuti kodi thupi lanu likumveka bwanji. Kutaka komoti tikakukupanga ukubaya tu. Positive negative. Iwe bwino. Wawa chimveka. Wawa munene matenda plus. Akatera madziwiratu. Ndeno zolemba zija anthu aja amatopa. Amakhaso ndi anthu ambiri. Koma abeta apemphe kunena kuti olatata alemba zooneka. Tikhoza kuchira. Kwa basi sunama. Kwangomvera pa window kuti awiri mawa, awiri madzulo, awiri masana. Alemba pati. Osoneka. Komano nkhani yaikulu ndionena kuti pamene tili muno mu ndende kuti muyimalize mukufunika mukhale ndi moyo wa thanzi. Ngati mene mwanenera. Koma thanziro ndingabwere bwanji. Thanziro ndikutsatira china chilichonse cha umoyo chimene mukhoza kupanga. Zikuthandizani kuti mukhale athanzi komanso kuti kodi mufuna mudzatuluke amoyo mutafa. Amoyo. Ndengati mufuna kuti mudzatuluke mutafa iyo amoyo ndekuti inuyo muzitsatira ndondomeko za chipatala. Mukabwera kuno mukangomva china chake kukayezetsa. Pali chipatala paseli pa. Kuti adziwe akakujambulani bwinobwino ola mafoni asikani ngati iyi amajambula imene akupanga ni sikani thupi lanu bwinobwino akuzani kuna kuti muli ndi mafuta akuti cholinga chonena kuti aziyang'anira thanzi lanu pamene mukupitiriza kugwira chani kodi ukaidi amanga thupi lanu koma sana amange thanzi lanu. Apo ndamvetsetsa. Komano chenjezo kwa inu amene mumadzimvabe ngati inuyo mabausa. Ine ndasiya. Usamapanga bausa ndi umoyo. Zogonana mkati muno zoyipa zonunka mudzafansanga. Ngati ufuna upite uli moyo usayirekeze kupanga zimene. Mundiyang'ana mona ngati ndikuopani. Akalephera opa Jackspal. Ine ndimatutumuka ine. Wawa amwene khani ndabi 17 years in the Komaso ndukuze report. Yes. Ntchito iyi ndi atos. Sine ne kamene ndi pamenepo. Ino amene mavala ma uniform zipewa mona ngati kuti matenda amaona usilikali kulibe. Akhoza kutengacho wewe. Akhoza kunyamula. Kukusesa. Sikufunika futi yako ili hapa iwe kumamwalira. Wajo sangoneka futi. Wasangoneka futi yokuombera. Pale ntendazi, pale zinthu zina tikhoza kumenya ngati usilikali koma matenda alibe. Tieni titisamale. Batubile tulo. Titisamale. Kukubwera matenda osiyana siyana. Matenda amenewa tieni yakumasamba mmanja pafupi. Ndicho olinga choti tisamasikitse maso. Tikasikitsa maso upeza kuti disolafira. Matenda amene obatsirana kudzera mu zosiyana siyana. Zimene zizi tikukakamizidwa kuti tisamata ndi kuti tisazipange. Tieni tose tigwirane manja kuthandizana kugonjetsa matenda amene alosamena ngabwera. Koma pali china chake chinthu chimodzi amene ndayiwala. Asewa pamwe ndikubusa zambiri muli chibona imene chisitsa makaso afaiti. Amwene ineyo anandipeza ndi mankhwala matenda aho. Anandipasa mankhwala. Anakupeza nawo. Anali 82. Ntamwa 64 napeza kuti feel Jackspal obwera. Obwera machine. Ndena onagaza kuti ndingomva tsanzanga. Mankhwala amene munalandira amatenda amene muli nawo. Ndi anu ainuyo. Kodi singapatse wina. Pa period imene akupatsani. Ngatakuwuzani kuti mumwe kwa 3 months. Mumwe kwa miyezi 3. Musagawire munthu mankhwala. Olata kumvetsani chisoni mtundu wanji. Ukufa kiringande. Ukufa iwe. Ukufa iwe mankhwalawo ngatakupatsa dokotala ndi aiweyo. Maningana ndi matenda ako amene akutani kodi. Akudwalira. Ukufa iwe. Komanso zomangomwa mankhwala ali wonse kungoti watola mankhwala. Bola ndipatsa. Pali nyimbo inake wawa. Wawa nyimbo imeneyi wawa. Chofwati nkhani imeneyi. Wawa yamba ndikuvina. Ndikambovina nyimbo sana hivi. Yayi ndiye bwino. Iwe. Ine sindikambovina. Imene ayika. Ndipatena iyi. Wawa yamba ndikuvina. Kodi inu mufuna kuti pana ndichino yatsa lubani? Tayimbani. Kuti ndisiye mbiri. Mwana naso abwana lubani. Mukwane naso asiya mbiri inuyo.
kapena tichita kugwadirani kuti mumvetsetse zimene yankule pano. Iliyo munena ng'ombe yagwada? Ayi mukhale ndi mahala chabwino. Mwana nawo sawosi? Chani nyumba ndiwe ndive. Yaba kupina kaye. Koma njitsatire wewe. Wawana iwala ka. Ndongo kuti vitole. Umoyo ine, umoyo. Umoyo ine, umoyo. Andende osewa umoyo, akalelwa umoyo, umoyo, umoyo. Umoyo ine. Umoyo kasa mudola ndinuyo. DJ nyimbo. Ameleo adali Jack Sparrow Nilzake. Winayo ndi Gerald Zinyemba, winayo ndi Sergeant Chikolosa.